muestro de cerca. Miren las cositas que tiene. Tiene bolitas de color, ¿cómo se llama? Rosa. Y piedritas, no son bolitas, piedritas de color lila. Bueno, este es el segundo slime. Es como una masa. Este es comprado, me lo regaló Papá Noel. Ahí lo muestro más de cerca, chicos. Miren, tiene un color re lindo, brilla en la oscuridad esto, pero solo si le pones luz. Bueno, este es el otro slime que vamos a ver. Miren, chicos, me encanta este. Tiene brillitos. Bueno, ahora miren que lo muestro de cerca. Tiene brillitos de color rojo y blanco. Bueno, ahora lo muestro de cerca. Miren, yo le puse brillitos de color azul y rojo. Bueno, ahora este slime que brilla en la oscuridad. Bueno, miren acá, me encanta este slime a mí porque tiene bolitas de color roja, las piedritas también. Ahí está la producción tocando el slime. Bueno, seguimos con este slime, miren. Bueno, chicos, es un slime. Si ven, este es un slime muy pequeñito y es de color rosa. A mí me encanta este slime, es re pegajoso. Bueno, ahora este es de color... no se puede abrir. Ahí está. De color rojo. No me gusta mucho esta consistencia, pero es muy pegajoso. Y me gusta porque le pusimos servilleta. Bueno, ahora este. Mi hermana lo hizo, es transparente. Para que lo sepan, mi hermana está grabando. Es transparente, chicos, a mí me encanta, tiene color rosa, pero si lo hacemos, miran, es transparente. Bueno, ahora este. Bueno, este es el slime. Miren. ¿Qué? Tiene brillitos de color rojo y verde. Se parece. Bueno, chicos, miren, este slime me encanta. Igual que se rompa, me gusta mucho. Tiene una consistencia, no sea molleja. Este slime también es muy pequeñito, es mini. Pero igual, es hermoso. Para lo último tengo las dos quimeras, chicos. ¡Wow! ¡Ay! Salieron rodando. Miren, el rosa y el morado. Empecemos con el rosado. ¡Ay, qué asco! Escuchen. Es como tener un moco gigante en la mano, chicos. Es súper transparente, miren. Vamos a hacer el globo con mi hermana con este slime, después con el morado. Bueno, chicos, acá vamos a hacer el globo. ¡Ah! ¡Oh, salió! ¡Ay, qué asco! Bueno, ahora con el morado. Que este es como que más pegajoso, pero igual es muy divertido también. De nuevo vamos a hacer el globo como se los prometí. Bueno, vamos a ver cómo nos sale, ¿eh? ¡Oh! ¡Oh! ¡Se pegó la cámara! ¡Qué asco! Esto es todo por el video de hoy. Si les ha gustado, suscríbanse, denle like y comenten.